Noz vat deoc'h tout. Me a da gomz diwar-benn un oa antre oa aet tommet dezhañ oa antreet 'ba 'n osteleri. Wel ur c'hamalad c'houl gantañ. Pegement 'gav dit 'bouez un deuet diwar Koko Paimpolé? Oh la egile, se zo gaz zen a-bouez mann bet. An hini oa tommet a dit neuze mat 'm eus kar a-barzh ma vago. Bon, bremañ gomz dezhañ diwar-benn ur plac'h oa antre 'ba ar gwizin, a wel he gwaz gant gant he zorn. Pas war e zorn. Ha me ma ma dorn machin da lâret keien. Lâret eus kalz, ya, lâret 'm eus pemp Tri mal ha div walc'h, da hiziv e chome estonet. Penaos e oa aze te? Ah ben tri oa war ur bok ha div oa war an telefon. Bremañ da gomzer diwar-benn ar soudarded, soudarded oa evit c'hode manœuvre 'ba barzh omp bet barzh war-dro kwa. Na evit oa ur c'hampagn kwa. Ha diwezhat eo ober e manœuvre 'ba porzh ar Menez ivez kwa. Ha 'ba porzh ar Menez e oa ur bern teil kreiz kreiz ar porzh kwa. Da reiñ an dro da bern teil kwa. Ha evit eo gauche droite gauche droite demi-tour à gauche vas da benn teil kwa. Ha devorzh bet ober manœuvre ar c'hampagn ha de ha de treiñ vas da benn teil daou oa d'an anvez mat kwa. Un houl gant egile. Pas a kozh te zo an añgaje 'ba an arme. Holl a egile me zo an añgaje 'ba an arme met n'on ket dimeet ha blij din ober brezel. Ha te pas a kozh on añgaje 'ba an arme ha me zo dimeet he bandit da gad peur. Ah bon, Ah ya, dibenn Unan a sav da veur ne wel un noz war pilier telefonik kwa. Ha evit doue, pa ne gwenn n'eo telefon ar spesialist a oa an gad ar spesialist kwa. Hag ar spesialist oa deuet gant vuzul ha gant ar c'hi kwa. A explike dezhe penaos oa izellet dor kwa. Me a explike dezhe an deiz hi dit hag ar vuzul dit. Hag ha me ha da vont war ar pilier telefonik an da hej anezhañ, ha pa voe an noz, an traoñ, po ket laosk anezhañ, eñ a lampo gant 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 noz ha gorgo anezhañ ba ni partio a vo klas an afer. Hag a vuzell bra, a vuzell ma gwellañ-me diwar ar pilier telefonik po ket met tenn war hi. Bremañ da gomz dezhañ benn un oa tamallat da goulz gant oa teir oa tamallat da goulz gant Vataz quoi. Hag ar higer n'eo bet n'eo bet keloù deus se kwa, eñ oa higer non okupet deus e hig-sall ha blije dezhi gwell ploviñ kont gant hig dous kwa. Ha n'eo dav mont da gêr al loe war ar menez kwa. Ha war memes tro ne oan da wel plovañ kont gant an afer-se. Ha aet ar bred deus ar beure da gêr al loe kwa. Ba oa 'ba ar porzh gant e gamionetenn. Oa den evit sav, dour oa skeiñ war an nor, na PNT piv zo aze. Ha ben ar higer zo deuet da gerc'hel loe kwa. Ha fi zo pennet gour digor dezhañ kwa. Neuze oa eñ antre 'ba an ti kwa. Ha 'ba an ti oa PNT oa savet hag ar vatezh oa savet ivez kwa. A oa daou wele, un oa penn traoñ ti, un all oa penn kroez ti kwa. Ha n'eo tastonet int penn an traoñ ha gounez tastonet int penn da kroez kwa. Ha ni penn an traoñ oa yen ha ni penn da kroez oa tomm kwa. Eut kemm da holl poziñ kont gant ar feioù kwa. Ha vedo devorzh koulz gant Vatz, Vatz benn fin on gant tev kwa. Ha vedo a renker regularizañ situation ba mairie kwa. Mais oa ket gall ar reuj dezhi pour mont da kouchiñ kwa. Goude-se, bon, se n'eo ket ampich dezhe pedet da neuze e gamaradez dezhe, ni oa sañset e plac'henno ganti kwa. Hag ar plac'henno-se p'on da dimeziñ kwa, tre o embann un anv 'ba ar mairie. Ha tre ni neuze oa bet an eleksionoù 'ba ar barrouz kwa. Hag ar juj oa deuet da vezañ maer kwa. Ar juj a oa ket gwell okupet gant Pezh zo daou da baz, met an dra oa okupet eo. Penaos a dimez ar re kentañ da mech ba mairie da reset da dimp ne kwa. Ba o deus joñ da gwellañ tra din evit mont da houl gant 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 ma vamm kwa. Ne oa da houl houl e vamm. Do gwell a lâr din ma am do dimez re young on tamin un trubuilh gant se. Oh la e vamm Boe out just peus ket bet kondanet kalz a dud, met en po young za dit me ez condamné le reste de vuhez quoi. Ha fi zo se oa ket kouezh ba spont un bour quoi. Ha diwan an gad an neud quoi, en po young war ar c'hortez un drek quoi. On treuzet ket mairie quoi. Eñ a zo me me 'meus dimp dont a goste. Evit doue da goste, met eñ a goste penn-mat deuet e oa hiz kwa. Evit doue net beg bok, beg mari, goût oa evit doue oa divi ar pred pred neud oa prepar oa divini hep poion kwa. Hag do goût goût po bet kont an afer-se. Eñ oa aet penn-mat da Gosteb oa aet bet ket da gar hag oa tren oa da Bariz kwa. Hag hi pa oa ben de porter plainte d'un innocence dimezit gante evit préjudice moral ha surtout physique bo deo ket bet noz a zeuret kwa. Ha no pa oa sañs dimezit oa ket mont prezantet ba mairie gant un juge maire met goude ne rank mont da da tribunal vas da juge quoi, voilà.